Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Берта, фӕрнӕйдзаг уыд. Абон нӕ равдысты. Беслӕны зынгсирвӕзты хъыгдард чи баййӕфта, уыдонӕн ӕххуыс, амброзиимӕ тох, Мӕздӕджы районы лыггӕнинаг фарстатӕ. Ацы ӕмӕ ӕндӕр темӕтыл ныхас кодтой хицауады радон аппаратон ӕмбырды. Чысыл ӕвӕрӕн стыр хъуыддагмӕ хӕссынц хӕрзаудӕн организаци «Согрей солдата»-йы уӕнгтӕ. Бархионтӕ ӕппынӕдзух архайынц фронтмӕ хъӕугӕ дзаумӕттӕ арвитыныл. Цӕуыл кусынц ныртӕккӕ та, радзурдзыстӕм. Ай у тынг хорз хабар. Циндзинад ма фены адӕм кӕрӕдзи ацы ран фенынц, хъӕлдзӕг вӕййынц. Ӕцӕг ирон бӕрӕгбон сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны хъӕутӕй иуы. Циндзинад ӕрцыд Зилгӕйы цӕрджытыл. Къохы лӕгты дзуары бӕрӕгбонмӕ сарӕзтой хъӕугуывд, куывдтӕ ӕмӕ арфӕтӕ хъуысыдысты кувӕндонӕй. Ӕрӕфы районы администрацийы раздӕры сӕргълӕууӕг Лакуты Омары снысан кодтой паддзахадон ӕлхӕдтыты республикон разамынды хицауӕй. Уый тыххӕй радон аппаратон ӕмбырды фехъусын кодта Сергей Меняйло. Хицауады уӕнгтӕ ма ныхас кодтой, бон раздӕр Беслӕны цы зынгсирвӕзт ӕрцыд, ууыл дӕр. Ссыгъд иууӕладзыгон хӕдзар цыппар фатеримӕ. Фӕмард дзы нӕлгоймаг. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта, хъыгдард дзы цы бинонтӕ баййӕфтой, уыдонӕн уал искуы рӕстӕгмӕ бынат скӕнын. Дыууӕ бинонтӕ ныртӕккӕ сты сӕ хӕстӕджытӕм. Ӕркастысты ма амброзийы фарстамӕ дӕр, уӕлдайдӕр социалон бӕстыхӕйтты раз кӕм зайы, уымӕ. Куыстуӕтты фӕстӕй ацы быронгӕрдӕг кӕй кӕм зайы, уыдонӕй куы нӕ куынӕг кӕной, уӕд сӕ ивар кӕндзысты. Къуырисӕрӕй райдайдзысты уавӕрмӕ кӕсын. Мӕздӕджы районы лыггӕнинаг фарстатыл дӕр ӕрлӕууыдысты. Хъӕу чысыл Малгобекы дон бауагътой хӕдзӕрттӕм. Зӕхлӕбырдӕй тӕссаг рӕтты чи цӕры, уыдоны ӕндӕр цӕрӕнбынӕттӕм ивын райдайдзысты фыццӕгӕм январӕй. Сергей Меняйло бабар кодта банымайын уымӕн цас фӕрӕзтӕ бахъӕудзӕн, уый. Ныхас ма цыд районы хъӕуты ӕхсӕн ӕхсӕнадон транспорты куысты тыххӕй дӕр. Соберите перевозчиков основных, которые у вас есть. Переговорите с ними. Если есть необходимость, давайте их со мной на связь. Я им все объясню. Два раза в день по этому маршруту. Если необходимость будет там субсидию, субсидировать их, хотя надо экономику просчитать. Вот. Но будем субсидировать. Но это же люди. Наши люди. Райгуырӕн зӕхмӕ уарзондзинад ӕмӕ ӕгӕрон фӕндон бахъуаджы заман ӕххуысцух чи у, уый фарсмӕ балӕууын. Ахӕм фӕткыл хӕст уӕвгӕйӕ бирӕ азты зӕрдӕргъӕвдӕй кӕй кусы, уый фӕдыл арфӕйы фыстӕг райста Дзӕуджыхъӕуы ветеранты советы сӕрдар Лалыты Лев. Кадджын уавӕры йӕ схорзӕхджын кодта Паддзахадон Думӕйы депутат Мӕхъиты Зураб. Лалыты Лев ӕххуыс ӕмӕ разӕнгард кӕны, зын уавӕры чи бахауд, уыдонӕн. Йӕхи дӕнцӕгӕй ӕвдисы, цыфӕнды зындзинӕдты сӕрты дӕр ахизӕн кӕй ис, уый. Дыууӕ азы размӕ йӕ цӕст дарын райдыдта Октябрьскӕйы хъӕуккаг Бураты бирӕсывӕллонджын бинонтӕм. Ӕнӕфыдӕй дзы баззадысты цыппар сывӕллоны. Нӕуӕдзӕм азты та баххуыс кодта Камбилеевскӕйы хъӕуккаг Куыдзиаты бинонтӕн. Ацы номхыгъд ма ис адарддӕр кӕнӕн. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм Хуссар Ирыстоны трагикон цауты рӕстӕг хъӕбатырдзинад кӕй равдыста, йӕхиуыл кӕй нӕ ауӕрста, уый фӕдыл ӕй раздӕр схорзӕхджын кодтой Ирыстоны намысы майданӕй. Иунӕг адӕймаг не сбакӕнджыни, йӕ фарсмӕ куы нӕ уой, чи ӕмбары ахӕм адӕм. Ӕмӕ махсӕн кӕстӕртӕн, скъолатӕн дӕр ма даже ахӕм бинонтӕ ис, кӕсыты хъуаг сты абон нӕлгоймагырдыгӕй. Мӕ ус кӕддӕр хъуамӕ ныфсы мах. Мӕ ус фӕндаг слӕууыдтӕн ӕз дӕр. Мӕ ӕз хъуыды кӕнын, мӕ афтӕ ӕвзин сту, мӕнӕ кӕмӕн ӕххуыс кӕнын. Уыдон сты мӕ царды мидӕг 13 сывӕллоны. Мӕнӕ фӕстаг цыппар, мӕ уыдонӕй рауадзин хорз лӕгтӕ. Искӕмӕн хорз ракӕнынӕй ма хуыздӕр цы хъуамӕ уа, уӕлдайдӕр та сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн. Согрей солдата, зӕгъгӕ, ӕхсӕнады уӕнгтӕ ӕрбангом сты иумӕйаг хъуыддаджы фӕдыл. Сабыргай сӕ хъомыс фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнгӕйӕ уадзынц хъӕугӕ дзауматӕ. Сусӕггӕнӕн хызтӕ, лӕггуыфтӕ, сойдзырӕгътӕ, хуыссӕны цъӕрттӕ. Арвитынц сӕ не фсӕддонтӕн. Се вӕллайгӕ архайды тыххӕй сын ӕрӕджы радтой «За бескорыстную поддержку воинов России», зӕгъгӕ, майдан дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы уӕхиуӕттӕй исчи архайы, зӕгъгӕ, ацы хӕрзгӕнджыты куы афӕрсай, уӕд дзуапп ратдзысты, уым ӕцӕгӕлон адӕм нӕй, зӕгъгӕ. Не фсӕддонты фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты фыццаг бонӕй. Госпитальмӕ чи фӕцӕф, уыцы ӕфсӕддонты ласын куы райдыдтой, уӕд Людмила Храбрых йӕ хӕлар Юлияимӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕмбырд кӕнын райдыдта. Фӕлӕ рынчындонмӕ ӕххуысимӕ байрӕджы кодтой. Уӕд сылгоймӕгтӕ хъуыды кӕнын райдыдтой, ӕхцайы фӕрӕзтӕ цы фӕкӕной, ууыл. Благодаря Олегу Морзоеву мы нашли выход, как отправить это на передовую ребятам. Цы фӕрӕзтӕ ӕмӕ хойраг сӕмбырд кодтам, уыдон нӕ ӕфсӕддонтӕн арвыстам Мӕрзойты Оледжы руаджы. Уыцы-иу рӕстӕг дарддӕр дӕр ӕмбырд кодтам, кӕм адджинӕгтӕ, кӕм продукттӕ. Нӕ сывӕллӕттӕ адджинӕгтӕ сӕхӕдӕг тыхтой, арӕх-иу къоппытыл ныффыстой ӕхсызгон ныхӕстӕ дӕр, фӕлӕ нӕм уый фаг нӕ каст. Людмила куыд радзырдта, афтӕмӕй ӕппыныдзух сӕ хъус дардтой хабӕрттӕм. Ӕнӕнхъӕлӕджы фӕхӕст сты телеграм-канал «Зӕды сыгъзӕрин къухтӕ-йыл. Бархионтӕ ӕфсӕддонтӕн куыд ӕххуыс кодтой, уымӕ кӕсын райдыдта. Куысты фӕдыл ахауд Краснодармӕ, уым та базыдта, ацы организацийӕн дзы хайад кӕй ис, уый. Ссардта йӕ. Уӕд ӕм фӕзынд хъуыды Цӕгат Ирыстоны дӕр филиал байгом кӕнын. Мӕскуыйӕ йӕ хъӕппӕрисимӕ сразы сты. Я стала искать единомышленников. Мы с Юлей вдвоем там Агуырдтон, мӕ фарсмӕ чи рбалӕууыдаид, ахӕм адӕм. Юляимӕ-иу куы уыдонмӕ, куы мӕ фыдмӕ ӕмбырд кодтам лӕггуыфтӕ. Стыр бузныг дӕн Краснодары цӕрджытӕй, тынг зӕрдӕхӕлар разындысты. Адӕм нӕм-иу схӕццӕ кодтой цӕттӕ лӕггуыфтӕ, цъындатӕ. Нӕ фарсмӕ рбалӕууыдысты, зӕды сызгъӕрин къухтӕ фыццӕгты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынатмӕ цы дзауматӕ ӕрвыстой, уыдонӕн сӕ фылдӕр уыдысты Краснодары. Нӕ ӕфсӕддонтӕн баххуыс кӕнын кӕй фӕндыд, уыдоны агурын нӕ бахъуыд. Фыццӕгтӕй иу уыд ӕрмадз Гарус. Иумӕйагӕй хуыдтой лӕггуыфтӕ. Фӕстӕдӕр Людмилӕйы зонгӕтӕй иу ссардта хъӕугӕ бӕстыхай, балхӕдта дыууӕ хуыйӕн машинӕйы. Уый фӕстӕ та кӕнын райдыдтой сойдзырӕгътӕ. Уалдзӕгмӕ хӕстӕг та ӕфсӕддонтӕй сӕхицӕй райстой курдиат сусӕггӕнӕн хуызтӕ сбыйыны тыххӕй. Курдиат уайтагъд сӕххӕст кодтой, уыцы-иу рӕстӕг ма ӕртӕ хуызы хъуымац ӕмбырд кӕнын дӕр райдыдтой. Благодаря этому тоже стали присоединяться люди, да, люди не только ткани несли. Адӕм нӕ агурын райдыдтой, ӕрмӕст хъуымӕцтӕй ӕххуыс нӕ, фӕлӕ ма цӕттӕ уыдысты сӕхӕдӕг дӕр исты хорз ракӕнынмӕ. Нӕ фыццаг сусӕггӕнӕн хызтӕ сбыдтам, адӕм нын цы хъуымӕцтӕ ӕрбахастой, уыдонӕй. Фӕстӕдӕр ӕй куы бамбӕрстам, мах цы хызтӕ цӕттӕ кӕнӕм, уыдон фаг не сты, фылдӕр хъӕуы, зӕгъгӕ, уӕд та ногӕй ӕмбӕлгӕ информаци агурын райдыдтой, кӕм ис ссарӕн ӕрмӕг ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уый фӕстӕ ноджы фылдӕр хуыйын райдыдтой. Ӕфсӕддонтӕй фылдӕр курдиӕттӕ истой, фӕлӕ сын фӕрӕзтӕ нал фаг кодта. Зӕды сыгъзӕрин къухты фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты Уӕрӕсейы иннӕ горӕттӕ дӕр, фӕлӕ фонды номӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ сӕмбырд кӕнын бар нӕ уыд. Уӕд Людмила снысан кодта ӕмӕхсӕнад «Согрей солдата», зӕгъгӕ. Нужна была, да, финансовая помощь. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй ӕххуыс дӕр нын кодтой, уӕд нӕ бахъуыд Согрей солдатаимӕ баиу кӕнын. Ныртӕккӕ Согрей солдата цы ӕххуыс кӕны, уый ӕмбырд кӕнынц нӕ республикӕйы ацы хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыцы адӕм. Ӕз сӕ алкӕддӕр фӕхонын адӕмон ӕхца. Ардыгӕй ӕфсӕддон операцийы бынатмӕ ӕрвитынц сусӕггӕнӕн хуызтӕ, лӕгуыфтӕ, сойдзырӕгътӕ, госпиталӕн хуыссӕны цъӕрттӕ, уӕлӕдарӕс. Зӕгъӕм, мӕнӕ ахӕм лӕгуыфтӕ бауромдзысты 500 килограммы онг уӕз, батухынц сӕ сӕрмагонд хордзенты, цӕмӕй сӕ ӕфсӕддонтӕ сӕ астӕуыл сбӕттой. Значит, это подсумок, внутри которого у нас Не, вон сверху, сверху. Это... носилки, эвакуационная стропа. Кстати, эвакуационную стропу мы без носилок просто передаем ребятам. Ну и выкладываем иконку. Иногда, когда у нас в наличии бывает, бывают еще термоодеяла. Мӕнӕ ай та у къухылдаргӕ сӕрмагонд бос. Гыццылыл куы рахӕцай, уӕд аивӕздзӕн 5 метры онг. Тынг фидар у. Суанг ма йе ххуысӕй адӕймаджы сисӕн дӕр ис. Сусӕггӕнӕн хуызтӕ дӕр цалдӕр хуызы сты. Бархионтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ бийгӕйӕ ахсджиагдӕр у техникон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын. Через одно это открыто, это закрыто, это закрываем, это у нас будет открытое. Плетем так, чтобы сетка была прочная, чтобы не цеплялась ни за что. И ребятам было удобно ее натягивать. Поэтому обматываем почти каждую ниточку. Фондӕн цалдӕр бынаты ис. Изӕрыгон скъолайы сын баххуыс кодта йӕ разамонӕг Алла. Беслӕны та бӕстыхай ссардтой Куыдзойты Ритӕйы руаджы. Алы бынаты дӕр куыст сабыргай цӕуы, фӕлӕ сӕм уӕддӕр адӕм нӕ фаг кӕны. Сӕ фарсмӕ балӕууын у алкӕй бон дӕр. Планируется, если у нас все получится, если... Нӕ фӕндтӕ нӕ къухы куы бафтой, адӕм нӕм фаг куы фӕзына, уӕд ма фӕлвардзыстӕм госпиталтӕм хуыссӕны цъӕрттӕ хуыйын. Ныр нӕ тынг хъӕуы ӕххуыс. Уӕрӕсейы ӕфсӕддонты фарсмӕ ӕнӕпайда ӕрлӕугӕйӕ кӕй балӕууыдысты, уый фӕдыл фонд ӕрӕджы райста бузныджы фыстӕг ӕмӕ майдан. Фонды архайджытӕ куыд радзырдтой, афтӕмӕй сын ӕппӕты стырдӕр хӕрзиуӕг у, ӕфсӕддонтӕ сын къамтӕ ӕмӕ видеоӕрмӕджытӕ бузныджы ныхӕстимӕ кӕй сӕрвитынц, уый. Уый руаджы дарддӕр дӕр цӕттӕ сты ӕххуысмӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Ксойты Тамила, Ирыстоны хабӕрттӕ. Равдыст-семинар «День поля» 2023 фыццаг хатт сарӕзтой Уӕрӕсейы наукӕты академийы Дзӕуджыхъӕуккаг наукон центры. Йӕ аразджытӕ сты хӕххон ӕмӕ хохрӕбын хъӕууон хӕдзарады Цӕгат Кавказы наукон иртасӕн институт, стӕй мыггаг кӕныны къабазы нӕ бӕстӕйы стырдӕр компанитӕй иу. Архайджытӕ ӕркастысты мыггӕгты ӕмӕ халсарты равдыстмӕ, базонгӕ сты институты фӕстаг бакуыстытимӕ. Ӕрныхас ма кодтой халсарты мыггӕгтӕ кӕныны ногдзинӕдтыл, селекци ӕмӕ селекцион технологиты рӕзтыл. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ 2002 азӕй институты кӕнынц наукон-иртасӕн куыст мыггӕгтӕ кӕнын ӕмӕ халсарты хуызтӕ ӕвзарынӕй. Зилгӕйы хъӕубӕстӕ сбӕрӕг кодтой Къохы лӕгты дзуары бӕрӕгбон. Ӕрвылаз вӕййы майрӕмы мӕйы ӕртыккаг хуыцаубоны. Бӕрӕгбон хъӕуы цӕрджытӕн у кадджын ӕмӕ йӕм зӕрдиагӕй афӕдзӕй-афӕдзмӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц. Кувӕндон та хъӕубӕстӕн у ӕрдхӕрӕны бынат. Ам-иу дзуары бын баисты кӕнгӕ ӕфсымӕртӕ, дзуарыл-иу ног чындзы фӕдзӕхстой. Уӕдӕ кӕстӕртӕй исчи йе фсӕддон хӕс ӕххӕст кӕнынмӕ куы фӕцӕуы, уӕд уый дӕр дзуарыл бафӕдзӕхсынц ӕмӕ йӕ афтӕмӕй афӕндараст кӕнынц йӕ фӕндагыл. Зилгӕйы хъӕубӕсты цинӕн ӕвдисӕн уыд ме мкусӕг Дзадзойты Фатимӕ дӕр. Зилгӕйы лӕппу фӕсивӕд райсомӕй раджы райдыдтой кусӕрттӕгтимӕ архайын. Хъӕубӕсты кӕстӕртӕ сӕ уидӕгтӕ уарзынц, лӕггад кӕнынмӕ сӕ разӕнгард кӕнын нӕ хъӕуы. Уӕдӕ ӕфсинтӕн дӕр боныцъӕхтӕм сӕ хыссӕ цӕттӕ уыд. Ӕмбисбонмӕ скодтой сӕдӕгай чъиритӕ. Уазӕджы нӕ сбуц хъӕуы, зӕгъгӕ, сӕхӕдӕг адӕймагӕн сӕ арм фынгӕн дардтой. Ӕрвылаз Майрӕмы мӕйы ӕртыккаг хуыцаубоны Зилгӕйы цӕрджытӕ сӕ кувинӕгтимӕ сӕмбӕлынц хъӕуы астӕу цы къох ис, уырдӕм. Ам хистӕртӕ скувынц Хуыцау ӕмӕ йе сконд зӕдтӕм, уарзон хъӕубӕстӕн курынц фарн ӕмӕ амонд. Йӕ Хуыцау абон мӕнӕ хъӕубӕстӕн стыр домбай куывди, ӕмӕ та дын дӕ номарӕн къохы Уастырджийы бын мӕн стыр арфӕ кӕмӕн бакодта, уый мбал мах куывдтӕ дӕр фӕкӕ. Ирон адӕймаг хорздзинад ӕвдисынӕн цӕры ӕмӕ уыцы ӕгъдау кӕстӕртӕм хӕццӕ кӕнын хъӕуы, зӕгъы дзуарылӕг Дзусаты Барис. Зилгӕйы къохы дзуар лӕгты дзуары кувӕн бонмӕ цӕттӕ кӕнын райдайынц рагацау ӕмӕ зӕрдиагӕй. Хъӕубӕсты дзыллӕтӕн у ахсджиаг ӕмӕ стыр аргъ кӕмӕн кӕнынц, ахӕм бон. Ӕртымбыл кодтой сӕ мысайнӕгтӕ ӕмӕ дзы балхӕдтой кусӕрттаг ӕмӕ йӕ апълан кодтой ӕртӕ кӕстӕртӕ. Иннӕ, иннӕ хабар та афтӕ у, Ӕрбадзырдтой мӕм къуыри размӕ, мӕ уӕле цы кълас ахуыр кодта, уыцы къласмӕ мӕм ӕрбадзырдтой. Сӕ сӕргъы Беруаты Заремӕ. Бирӕ сты. Белгия, Белгия ӕрбадзырдта Мысыкаты Азӕ. Белгия мӕ загъта, Барис, куывд ӕрбахӕццӕ кӕны хъӕу куывд. Ӕмӕ куыд цы бакӕнӕм, цы баххуыс кӕнӕм, мӕ нӕхи номӕй кусарт скӕнӕм. Дыккаг кусарт та мӕм ӕрбадзырдта иу 15 боны ма хъуыди, афтӕ Гуыдиаты лӕппумӕ загъта, афтӕ мӕ фӕнды мӕ бинонты, мӕ кӕстӕрты Годзуал бафӕдзӕхсын. Ӕртыккаг кусарт ӕрбаласта Хӕблиаты Чермены лӕппу Хъазыбег. Цыппӕрӕм кусарт та хъӕуы нымад лӕппутӕй мӕ кадджындӕр лӕппу у. Азиаты Алан. Дзусаты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ Ирыстон рагӕй дӕр зындгонд у йӕ сыгъдӕг бынӕттӕй ӕмӕ сӕм цӕуын дӕр сыгъдӕг зӕрдӕйӕ хъӕуы, кӕннод куывтытӕ барст нӕ уыдзысты. Ацы бӕрӕгбонӕн ис стыр нысаниуӕг, адӕмы кӕны ӕнгомдӕр, иузӕрдиондӕр. Се ппӕтӕн дӕр арфӕ кӕнын нӕ хъӕубӕстӕйӕн, фыццаджыдӕр мӕнӕ нӕ арендатортӕн чи нын ӕххуыс кӕны, нӕ фарсмӕ чи рбалӕууы, нӕ фӕсивӕд, нӕ хъӕуы фӕсивӕд, иннӕ хъӕутӕй дӕр нӕм ис уазджытӕ, бирӕ уазджытӕ алы районмӕ дӕр бадзырдтам ӕмӕ се ппӕт дӕр ӕрбамбӕлдысты ӕмӕ се ппӕтӕн дӕр арфӕ кӕнӕм ӕмӕ сын зӕгъын стыр бузныг. Куывдмӕ канд Зилгӕйы цӕрджытӕ не рбацӕуынц, фӕлӕ ма хъӕуӕй рацӕуджытӕ Ирыстоны алы рӕттӕй дӕр. Бӕрӕгбоны фӕдыл сӕ кӕрӕдзийӕн фӕкӕнынц зӕрдиаг арфӕтӕ. Ам сӕ бӕгъӕмвад сабидуг ногӕй сӕ зӕрдыл ӕрбалӕууы. Ам схъомыл дӕн ацы хъӕуы. Мӕн ам гыццыл дӕлдӕр йӕ нанайы бынат уыдис, къохы найӕн хуындис. Мӕ абонӕй уӕхӕдӕг уынут, уӕхӕдӕг дзы стут ӕвдисӕнтӕ. Зилгӕйы хъӕуӕн цы стыр бӕрӕгбон у абон, аксут ма цас цыдӕр хорз хабӕрттӕ дзы ис. Ууыл мах нӕхъӕн хъӕубӕстӕй архайдтам, афтӕ зӕгъӕн ис. Фӕлӕ дзы мах нӕхи къласӕй дӕр балхӕдтам нортӕ Уастырджийы къам дӕр, цыдӕртӕ баххуыс кодтам хъӕубӕстӕн. Уымӕн ӕмӕ мах чи уыди горӕты цӕры, чи кӕм, фӕлӕ уӕддӕр нӕ корентӕ ам стӕм, зилгӕ, зилгӕ схъомыл стӕм. Мӕ тынг адджын мын у, акс-ма куыд рӕсугъд у. Уымӕй хуыздӕр ма аци мӕнӕ ацы гыццыл сывӕллӕттӕ чи сты, уыдон цӕуылдӕр ӕууӕндынц. Уый сӕм раттын хъӕуы. Нӕ фыдӕлтӕ дзуӕрттӕм куывтой, махмӕ радтой, мах та уыдонӕн раттӕм. Мӕ уыдон райсом бон мах цы кӕнӕм, уыдон куыд кӕной, ме дарддӕр куыд хӕссой нӕ фыдӕлты тырыса. Зилгӕйы циныл бацин кӕнынмӕ ардӕм ӕрвылаз ӕрбамбӕлынц республикӕйы алы хъӕутӕ ӕмӕ сахарты минӕвӕрттӕ, се хсӕн Ирыстоны куырыхон хистӕртӕ. Сӕ зондахаст, сӕ хъӕздыг миддуне ӕрыгон фӕлтӕрӕн сты дӕнцӕг. Раджы заманты ирон адӕм кӕдӕм нӕ цыдысты, ахӕм нӕй. Мӕ фылдӕр цыдысты ирӕды тыххӕй, цӕмӕй бакуса истой тыххӕй. Мӕ дзы фӕндӕгтыл бирӕ фесӕфти, бирӕтӕ дзы Америкӕты баззадысты. Мӕ сын се взаг ничи зыдта. Сӕхӕдӕг дӕр никӕй взаг зыдтой. Фӕлӕ сӕ алы ран дӕр адӕм сӕхимӕ хӕстӕг кодтой уый тыххӕй, се фсарм мӕ се гъдауы тыххӕй. Мӕ мӕнӕ Барисимӕ уӕлӕ кувӕндӕтты арӕх вӕййын, Барисимӕ хион базонгӕ дӕн. Ӕмӕ фарон ардӕм фӕхуыдта кувӕндонмӕ. Мӕ мӕнӕ куы бакастӕн, уӕд мӕнӕ се гъдау мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Се фсарм мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Мӕ алцыдӕр фсармӕй цӕуы. Иу нозтджын адӕймаг дӕр дзы нӕ федтон. Мӕ иу афтӕ уыдис. Нозтджынӕй ничи цыди кувӕндонӕй. Мӕ хой тыххӕй загътон, кувӕндонмӕ иу хатт куы бацӕуай, уӕд ӕртӕ хатты цӕуын хъӕуы. Мӕ мамӕ иу хатт цӕуын хъӕуы, уый фӕстӕ бархийӕ уыдзӕнис. Алкӕмӕн дӕр йӕхи рыст, йӕхи фӕндон ис, фӕлӕ ам адӕмӕн сӕ бӕллицтӕ баиу вӕййынц. Курынц ӕнӕниздзинад, дунейы сабыр цард ӕмӕ зӕххон хорзӕхтӕ. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ алы хӕдзары ӕфсин дӕр ӕрбахӕссы кувинӕгтӕ, ӕртыгай чъиритӕ, ӕртыгай ӕртӕдзыхӕттӕ ӕмӕ ирон бӕгӕны. Ардӕм карз нозт хӕссӕн нӕй. Ай у тынг хорз хабар. Циндзинад ма фены, адӕм кӕрӕдзи ацы ран фенынц, хъӕлдзӕг вӕййынц. Ӕртӕккӕ рӕстӕг дӕр ӕвзӕр у, ӕмӕ уыйас дӕр не сты хъӕлдзӕг, фӕлӕ йӕ Хуыцау ахӕм амондджын куывд фӕкӕнӕд ӕмӕ дуне куыд басабыр уа. Ӕмӕ дӕлӕ хӕсты быдыры цы сабитӕй уыдон дзӕбӕхӕй сӕ хӕдзарыл куыд сӕмбӕлой, ахӕм амондджын куывдӕй Хуыцау фӕкӕнӕд. Рӕсугъд ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй, кӕддӕриддӕр азӕй-азмӕ зилгӕй хъӕубӕстыл ахӕм циндзинӕдтӕ куыд цӕуа, мӕ кӕрӕдзи куыд уарзой, ахӕм амондджын куывдӕй Хуыцау фӕкӕнӕд. Ис дзы кӕстӕртӕ, суинаг кӕстӕртӕ, тынг хорз. Цыфӕнды хабар дӕр дзы уа сыхбӕсты, уӕд уыдон цӕрдӕг фӕкӕсынц алы ран дӕр ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Зилгӕйы цӕрджытӕ фыдӕй-фыртмӕ сты ӕгъдауыл хӕст. Кӕстӕр фӕсивӕд фынджы уӕлхъус нӕ бадынц, фӕлӕ зарынц ӕмӕ кафынц хъазты. Куывдтӕ кӕнын ирон адӕмӕн фыдӕлтӕй баззад. Сӕ сӕйраг нысан у адӕмы иудзинад ӕмӕ хӕлардзинад. Зилгӕйы цӕрджыты дӕнцӕг та фӕзминаг у ӕгас Ирыстонӕн. Нӕ гыццыл Ирыстон, нӕ кӕстӕртӕ, нӕ фидӕн, нӕ сомбон ӕмӕ уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд ӕмӕ нӕлвӕдгуырдтӕй фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕнӕм, мӕнӕм. Цы гуырдауы чызгӕй лӕппуйӕ уӕлдай нӕй, фӕлӕ уӕддӕр нӕлвӕдгуырд бындур у, нӕлвӕдгуырд кады мӕ рад у. Ӕмӕ фылдӕр куыд кӕной Хуыцаумӕ дзордтӕ уыцы арфӕ бакӕнын. Дзӕзойты Фатимӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны боныхъӕд фӕивдзӕн. Тӕссаг у тӕрккъӕвдатӕ, тыхджын дымгӕ ӕмӕ ихыруардӕй. Ахӕм уавӕр ахӕсдзӕн дыууын фыццӕгӕмӕй дыууын ӕртыккӕгӕм августмӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады регионалон управленийы гидрометцентры бӕрӕггӕнӕнтыл ӕнцайгӕйӕ. Уарынты аххосӕй гӕнӕн ис ӕмӕ цӕугӕдӕтты ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр уа. Хӕхты тӕссаг у ламидӕттӕ рацӕуынӕй. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Дзӕбӕх уыд, хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ.